sún sẹ́yìn ká lè ráyè capture ẹ̀. Lọ́lé dìkẹ́ náà síwájú bẹ́ẹ̀ síbẹ̀ máa capture bẹ́ẹ̀ náà. Àbáwọn wo ṣe máa ń ṣe nù. Wọ́n ṣe bẹ́ẹ̀ bó tán ṣe nù. Ọba ológun ẹ̀ ní kú o. Wọ́n sì àfin kí n máa wọ̀ tí máa rírun kan báyìí lè pé ọba tó ń realize pé nǹkan tó ń ṣẹlẹ̀ nílé don't understand it truly. Ilẹ̀ Yorùbá ilẹ̀ bàbá mi wọ́n bá dànù mọ́ mi lórí. Ọjọ́ bá pẹ́ títí ọjọ́ lọ́nà bá jìnnà jìnnà àdópin o. Wàláhì ó ti dópin báyìí. Wàláhì ó dópin. A máa yíjú padà àti súnpọ̀n gírí iná dán ní. You will see us in action. A ti bẹ̀rẹ̀ náà nìyẹn.
àṣẹ Èdùmàrè. àṣẹ wà. àṣẹ Èdùmàrè. àṣẹ Èdùmàrè. àṣẹ Èdùmàrè. ikú bàbá yèyé igbákejì òrìṣà.